Governu Sentrál ho lokál komemora loron proklamasaun independénsia ba dala 49 iha postu administrativu Vemasse. Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, Kinta ne'e, sai nu'udar inspetór ba serimónia komemorasaun loron proklamasaun independénsia unilaterál, 28 de novembru, ba dala 49 iha postu administrativu Vemasse, munisípiu Baucau, ne'ebé organiza husi administradora postu Vemasse, xefe suku no juventude sira husi suku hitu iha suku Osoala. Prezensa membru governu nian iha suku, postu no munisípiu iha komemorasaun loron proklamasaun independénsia tinan ne'e, hodi hato'o mensajen Prezidente Repúblika José Ramos Horta nian ba komunidade, kona-ba progresu no planu Estadu nian ba aspetu dezenvolvimentu sosiál, ekonomia, infraestrutura bázika, edukasaun, hodi nune'e planu foun governu nian ba aposta ba prosesu dezenvolvimentu nasaun. Ho komemorasaun loron proklamasaun independénsia unilaterál 28 novembru, hafanun fila fali mundu nia matan, hodi ba istória ne'ebé Timor-Leste konkista ba autodeterminasaun. Tanba ne'e governu sei aposta maka'as liután ba setór edukasaun, saúde no problema sira seluk. Kestaun hirak-ne'e esensiál atualmente iha ita-nia dezenvolvimentu no moris di'ak, no iha ligasaun metin ho akontesimentu sira independénsia no progresu nian ne'ebé ita selebra iha loron ida-ne'e. Dezenvolvimentu sustentável hasa'e produtividade no kompetitividade nasionál, hodi mós hamenus dependénsia esterna. Hasa'e objetivu fundamentál ne'ebé ita tenke konsege, tenke persege nafatin. Luta hasoru pobreza, malnutrisaun inan no infantíl, no inseguransa ai-han, aleinde kria empregu no hadi'a infraestrutura, sai nu'udar prioridade iha ami-nia ajenda. Ita tenke metin nafatin ba esforsu atu diversifika ita-nia ekonomia, hodi hamenus dependénsia ne'ebé demasiadu ba rendimentu husi setór petróleu no gás. Investe iha área foun sira ne'ebé viável ekonomikamente no produtivu, ne'ebé bele oferese futuru ida ne'ebé provisór ba ita-nia foin-sa'e sira. Ida-ne'e esensiál atu kontinua hametin ita-nia soberania ai-han, liuhusi hadi'a abilidade atu prosesa no aumenta valór ba ita-nia produtu lokál sira. Iha tempu hanesan, ita tenke avansa iha jestaun konversasaun, armazenamentu no distribuisaun bee hemu nian, hodi garante asesu ba rekursu fundamentál ida ne'ebé ema hotu. Iha okaziaun ne'e, administradora postu administrativu Vemasse, Elda Maria Vegas de Souza Freitas hatete, inisiativa hala'o serimónia hasa'e bandeira iha loron nasionál sei hala'o rotativa husi suku ida ba suku seluk. Ami hakarak tinan-tinan sira tuirmai, ami bele dada mós iha ami-nia suku sira seluk-seluk. I ha'u hakarak informa antes katak iha primeiru, ami iha postu rasik, iha 20 de Maio, hotu ida-ne'e, 30 de Agosto, ami mai suku Ospikó rasik, depois iha 28 Novembru ne'e mak ami muda mai iha suku Osoala ne'e. Depois, hanesan ne'e sei halo rotativa ba iha suku hitu ne'e, sira sei hetan hotu loron-loron nasionál ne'ebé mak ita sei realiza iha postu Vemasse ne'e rasik. I ikus mai sei bá realiza mós iha postu Vemasse ne'e rasik. Serimónia komemorasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 49 ne'e enserra ho atividade tradisionál, jogu dada tali no desportu komunitáriu. Benvinda Ximenes, GMN.